Five, six, seven, go. One, two, three, four, five, six, seven, go. One, two, three, four, five, six, seven, go. One, two, three, four, five, six, seven, eight, and one, two. Oh, ka min pen, ka minpi pen Nuam Sian Lun, hi na Lun Piang kisam ei maw. Sang siamah sem ci khat ven koi teng hi a le? He tukum maw, kipan thei na, August a kipan maw ina Jinx West Elementary ah pre-K siamah, tua khan ah sem thei ing maw. Lam nam zong ci khat ven thei ina, tunung Kung Fu Day nute ni a maw. Naupangte lam na hi ina nu le pate zong tampi tak ina tha ngah. Tua na naupangte, naupang nong ci ci pen koi ci dan a pan ta thei nei a? Oh, hi pen lamet vet lo maw, a kipatna bel, nungkum Christmas maw, ina naute hi dan a performance hi lian om lo i ciang a, children pastor maw, Sia Samuel kiangah tua dan hi leng hoih tam ci ka dot a le phalna hong pia i ciang a naupangte kipan thei maw. Tua pan a nu le paten zong, lawp tek ina naupangte zong lawp tek ngei ngan a tua in pen, bang a le la a dang khat hih ding a, ka lungsim sungah om ai ciang a tua hih toto na nute ni a ding zong maw performance hih suak kha thei. Tua dan hi ei ha. Sunday school pan a maw, sia siamahte kiangah, amau kiangah gen ina naupang a ut om a le, a lam nuam om a le, hong theisak un ci na ta ciang a, amau na min hong pia. Ci dan hi na, Pasian hehpihna tawh lawhcing maw, ina a naupangte zong nuamsa, ken zong nuamsa mahmah ing ei. Pu khawmpi ci mai na maw, tuate hi tungah zong mi 30 val bang ci khat in na za veng na tua koi ci dan a kai khawm maw. Ina hamsa hi a, a hi dan tute hi lamte pen no i idea tawh na bawl lo maw. Hi project lian bel a patunga bel Sia Kim Pu na maw, hong sam meeting a hong sam phei na kei zong upmawh vet lo ka kihel kha, kihel kha na aman pen homecoming a ding, nitang nihna ah lamna tawh homecoming, opening hih nuam hi ci na hong gen ina kei zong, a patunga bel hun zong toi pian ai ciang a mi pen pawlkhat bek sam ding ina hilh ding ci na a hiang worship khat a, worship ka lut laitak a Pasian ina bang theisak hiam ci le naupang hi zahta a lam nuam tampi om maw, mi ciangtan sang a a utte, sign up sak ding na ka hih theih zawh zahzah hih ding ina Pasian min phat nuamte maw, amau a lam nuamte bang hang ken kham ding kei hiam ci na tua khat Pasian hopih na ken zong a patunga 15 khawng bek hi na a hiang, gen kik ina a lam nuam om lai le, kingah lai hi ci na mi 35 maw ina hong sign up ina tua teng tawh, kei zong ka hih theih pen a ka nau maw Muangnu le, kei ina lam thuin ina ka lam thuin khitak ciang ko Friday, Saturday, Sunday ni sim ta maw, kal sim ta hilh ung maw. Nang tua dan lam group ci dan hong na neu hia? Aw, kei bel, IOC crew ci group ah maw kihel, tulaitak kihel ing maw ina IOC crew 2016, December pan maw kipan ina tua in zong tampi tak experience zong pia ina, tua in zong tampi tak a lam thuin cih dan khawng naupangte hilh theih dan ding cih dan khawng tampi tak huhna hong pia hi he IOC group ah a om ing ei maw. IOC long form. Oh, IOC long form pen Icon of Christ kici hi. Zogam in, gen ding dan bel hamsia pian a hiang bel Icon of Christ i ciang a pen, ei i passion maw, ei i siamna, i talent tawh maw, Pasian min phatna hi na hi tua a dikah mah maw, tua khat passion, Icon of Christ cihna. Tulaitak hi Pu biakinn ah nang bang pan lamah hiam ei? Pasian hehpihna tawh FGA hi full ah pen Sunday School lamah pau in ing maw, Sunday School Children Ministry lamah, pau in thei ing. Lai lamah le, bawl i khawng, i di khawng na nei lau hiam? Sunday School lamah maw? Sunday School lamah i zong, no group sung pan ah i zong maw? Oh, mailam ngimna, hi gelna cih dan maw? Oh, tua bel, a dikah Sunday School bel, Pasian hehpihna tawh khang semsem ina, Sunday school lama tal lite hilh maw, volunteer coordinator zong hi kai cianga sep ding bawl ding bel tampi tak om, biakinn naupangte a ding zong thak kilam lai zong lawphuai mahmah ina sep ding tampi tak bel om maw. Hi lam lam ahi le zong, hi theih dana maw, lam bel zom sawm ing maw, ka hih theih zahzah in, ina naupangte zong ka hilh theih zawh zahzah in hilh nuam ina zong, lam khawm nuam lai ung ha. Tua hi gelna bel maw. Lungdam, bye bye.